Assalamu alaikum. Aijja 18 tarík januwari 2025, cónibaror hóborot onorá beggúlunore estekbal gorá zar. Aijjar hóboror surki. Bormar cóor Rengunottún aiyédde tinnán malor jaáñsore Mog bagiye dóri félaiyé. Arkanor cóor Aikkafot asé dé córkari sasoijja ókkolore militeri gobormene saf der. 17 tarík januwari 2025ot Bangladecór nominda Dhaktor Kolilur Rahman Ruáingga kemfor mazé vizit goijjé. Ebar hóboror kulasa. Bormar sípore cóor Rengunottún Bangladecór uddecce aiyédde tinnán malor buthore Naf nodir mukóttun Mog bagiye dóri félaiyé. É tinnán buthor mazé fuana mas, suwari, kofi, héndilla malamal ókkol accíl bóli Facebook Development Media Group onuzayi zana giyé. Aikkafot asé dé córkari sasoijja ókkolore abar wafes agor moto gorí ofis adalot kúlibolla militeri gobormene saf dedde yían córkari sasoijja ókkolor bútottu kissú maincé wepeng gorér. 17 tarík januwari 2025ot Bangladecór córkare banaiyé dé Ruáinggar mosólare hól goríbolla nominda Dhaktor Kolilur Rahman hoóde íba Ruáinggar kemfor mazé aiyóre vizit goijjé. 18 lombor kemfor mazé aiyóre vizit goijjé. Ruáinggar rosomi senthar ókkolot zaiyóre ar iskúlot zaiyóre Ruáingga ókkollói dahá cíkka goijjé. Íbar fúañti roton háraiyé dé ar rotonor mazé wafes foóñsai de dé dui nomboror nominda Muhámmod Mizanur Rahman hoóde íbayó accíl. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore sabskraib goríbolla bekkúlunore aros gorá zar.